Mayong hapon, sinang Jean, arede. Dr. Rede Buke, areda. Si Miss Gina, si Ma'am Gina, arede. Si Ma'am Flossie, arede. Kamulya, ikaw ginapangita ko. Ako gigalit po, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Sa mga adlaw, mahatag kita sa Valentine's Day gift halin sa akon para sa ato ng mga bataon. And joke lang, mga tigulang pero bataon sa tagipusoon. Bulak kag chocolates para sila tanan. So happy Valentine's Day sa tanan sa inyo, halin sa akon. I hope mangin malipayon kag mapalanggaon ang inyo nga Valentine's Day. Miss Eileen. Ma'am Eileen, good afternoon. Happy Valentine's Day. May gusto ko lang ihatag sa imo. Yeah, diba? Happy Valentine's. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Happy Valentine's Day. Muna nga Valentine's gift ko para sa imo. Okay. Sige. Happy Valentine's Day. Halin sa akon. Sa bulak kag chocolate. Ano Nemia? Happy Valentine's. Wow, naka-white gid ha? Okay, tapos na sa SP Legal kag sa 3rd District Office. May hapon, si Sabet ay, hello. Happy Valentine's Day. Para gid ni sa imo. Bulak kag chocolates. Thank you. Jerilyn, ay hello. May hapon, happy Valentine's Day sa imo. May bulak kag chocolates. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Good afternoon, happy Valentine's Day. Para gid sa imo, bulak kag chocolates. Thank you, Mayor. Happy Valentine's. Si Ma'am Tina din. Happy Valentine's Day. Bulak kag chocolates. Happy Valentine's Day. Thank you. Remya, nga po, happy Valentine's Day. Alin sa akon sa imo, flowers kag chocolates. Love, Mayor. Thank you. Happy Valentine's Day. Sige, picture to. Todd, musta? Happy Valentine's Day, Todd. Mayor happy Valentine's. Ma'am Lani? Uy, may hapon. Happy Valentine's Day para gidisi mo. Bulak kag chocolates. Si Tito Lori, kumusta? Happy Valentine's Day. Alin sa akon, bulak kag chocolates para sa imo. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Mayong hapon, sinang Jean, arede. Happy Valentine's Day para gid sa imo. Happy Valentine's. Bulak kag chocolate para sa imo. Thank you, thank you. Bulak kag chocolate para sa imo. Ma'am Julia. Si Ma'am Julia. Din siya. Number one. Ano? Ikaw. Ma'am Julia, ikaw ginapangita ko. Ako gigalit, Mayor. Happy Valentine's Day. Amo niya ang bulak kag chocolates para sa imo. Mayor, thank you. Oh, happy Valentine's. Mayor, Diyos ko, Diyos ko. Happy Valentine's Day. Flowers kag chocolates para sa imo rin sa ako. Picture ta. Ano yung bulak kag chocolates para sa imo? Thank you, Mayor. Miss Banji, happy Valentine's Day. Yung bulak kag chocolates para sa imo. May Valentine's gift ko sa imo. Bulak kag chocolates. Thoughtful sa imo, Yes. Alin sa akon sa happy Valentine's Day. Oh, thank you very much. Kiman. Daw mo gid ako. Of course. From Gina ready? Oh, happy Valentine's Day para gid sa imo. Bulak kag chocolates. Happy Valentine's Day para sa imo ang bulak kag chocolates. Happy Valentine's Day. Hapon, si Ma'am Flossie, ready? Din siya? Oh, Ma'am Flossie. Happy Valentine's Day, halin sa akon. Bulak kag chocolates. Ma'am Laraan, ready? Happy Valentine's Day. Amo na yung bulak kag chocolates para sa imo halin sa akon. Yaw, gamagani. Ma'am Alina, Happy Valentine's Day. Bulak kag chocolates para sa imo. Wow, thank you. I love you so much. Happy Valentine's. Thank you. Thank you, Mayor. Ang April, Happy Valentine's Day. Talin sa akon. So, bulak kag chocolates. Happy Valentine's Day para sa imo.
Bulak kag chocolates. Thank you, Mayor. Dr. Di Buke, ano da? Valentine's, Happy Valentine's. Ay! Ari ka di gali! Happy Valentine's Day para sa imo. Bulak kag chocolates sa rin sa akin. Happy Valentine's! So, Mary Ann, Happy Valentine's Day! Bulak kag chocolate sa linsakon. So, yes. Ikaw, gid.